Tamezwarut, ad nebdu s Ɛemmur Ɛebdennur. Ɛemmur Ɛebdennur ara yecnun ass-akini n lexmis, 7 cutambar, ad yecnu ɣef 9 n yiḍ di l'hôtel-nni Atlantis i d-izgan deg ubrid Iɛeẓẓugen, Tizi Uzzu Iɛeẓẓugen, rrif tqendart-nni n Bubhir, dinna ara yecnu Ɛemmur Ɛebdennur ass-akini, à partir de 21 heures, bac ad twalim le spectacle-akini n Ɛemmur Ɛebdennur, lexlaṣ 100000 idinaren. Donc, 100000, voilà. Ad yekki l'animation, bien sûr, de Ḥriruc, yernu ad tili une tombola, anda tzemrem ad d-tekkim sin les tickets, tombola, ur d-nnan ara d acu ara trebḥem, mais quand même, c'est déjà ça. Donc, Ɛemmur Ɛebdennur, ass-agi n wass n lexmis, ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad truḥem, ad terzum ar dihina, ad d-twalim aɛeẓẓer-agi s ccna. Ad yili diɣenni ass-akini n 7 cutamber, d akini di le théâtre plein air Muḥya, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, ɣef 7, donc ass-agi n 7 cutamber 2023, ɣef 8 n yiḍ, ad tecnu Lila Bursali, Nuria, Bilal Anwu akked Ɛmer Azɣal. Voilà, d wikini ara yecnun ass-akini, tzemrem ad terzum, u d wakini, ma tebɣam ad tḥeḍrem aɛeẓẓer s ccna ass-agi, xas ass-akini tella la concurrence, l'équipe nationale i teswiɛt-nni ara turar. Mais akka, xeyyren akkagi ass am ass-akini, ulac fell-as. Ass, donc, ass n 10 septembre akini, dima di le théâtre plein air aki Muḥya, ad tecnu Ṭawes Arḥab. Ṭawes Arḥab ara yecnun, win ara ikecmen, win yebɣan ad yekcem, ad ixelleṣ 500 idinaren. Ad smektiɣ kan ayen yeɛnan wakini, Lila Bursali akked Nuria, wakini, donc, ulac lexlaṣ, baṭel, win yebɣan ad iruḥ ad d-yeḥḍer. Donc, ma d ccna n Ṭawes Arḥab, 500 idinaren, win yebɣan ad iruḥ ad d-yeḥḍer le spectacle-akini, ass n 10 septembre, nemsefham mliḥ, ass n 10 septembre. Donc, voilà d acu ara d-yilin, mazal ass-akini, bien sûr, akked uzekka, tettili-d, tebda ass-akini ttebyita n Sidi Sliman, dinna di tama n Buxbus, nnig Buxbu d asawen. Donc, tella ttebyita dinna, ass-agi d uzekka. Ma tebɣam ad truḥem, ad twalim, donc, ttebyita-yakini. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, ass n 13 septembre. Ass n 13 septembre, c'est un spectacle humoristique ara d-yilin dakini, di le théâtre plein air Muḥya, toujours, di la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri, donc, ɣef 7 tmeddit, akeččum 20000 kan, donc, wara ixedmen le spectacle humoristique akini, d Massi Lwehama, meɛruf, akked Dalila Sider. Donc, ma tebɣam ad tḥeḍrem leqdic akini, ur tettut ara, ɣef 7 tmeddit, le 13 septembre akini. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen ara d-yilin ussan akini, yella normalement, dima di le théâtre plein air Muḥya, ass n 11 septembre akini, donc, ur bɛid ara aṭas, ass n 11 septembre, ad yecnu Rezqi Waɛli, akka i d-tettwalim dakini, Rezqi Waɛli akked Tanina. Acnu lwaḥid, wi bɣan ad yerzu ɣef 8 n yiḍ, donc lexlaṣ 500 idinaren. Voilà, ma tebɣam ad truḥem ad tḥeḍrem ccna-yakini n Rezqi Waɛli akk tnaẓurt Tanina.